Halo guys, selamat datang kembali di channel Yona Makram, orang Indonesia yang hijrah ke Spanyol. Terima kasih udah klik video ini, dan hari ini saya akan membagikan ke kalian tentang salah satu makanan di Spanyol yang bisa kalian bikin di rumah, yang gampang banget dan murah banget, yaitu tortilla de patatas. Yup, bacanya tortilla, bukan tortilla, karena ada 2 L. Dan makanan ini sebenarnya adalah omelet ala orang Spanyol, atau disebut juga Spanish omelette. Yuk, kepoin gimana sih cara bikinnya dan bahan-bahan apa aja yang akan dibutuhkan. Cus! Sekarang kita mau bikin tortilla de patatas. Bahan dasarnya patatas, cebolla, alias bawang bombay, dan telur. Mari kita mulai membuat. Tuh kan guys, simple banget bahan-bahannya dan pastinya cocok banget untuk anak kos dan kamu-kamu yang gak punya banyak waktu untuk masak. Yuk, cus! Pertama-tama kamu harus mengupas kentangnya, hati-hati yang ngupasnya, dan memotong-motong kentangnya tipis-tipis seperti itu, kurang lebih 3-4 mili, usahakan dengan ketebalan yang hampir sama, dan juga jangan lupa potong dadu dari bawang bombaynya. Oke, cus! Panaskan minyak goreng secukupnya, ya kurang lebih 50 ml minyak goreng, dan begitu panas kita masukkan dulu bawang bombaynya. Kita tumis sebentar sampai harum. Nah, setelah selesai kita masukkan potongan kentangnya pelan-pelan. Bawang bombay harus dimasukkan terlebih dahulu supaya aromanya bisa meresap ke dalam kentangnya, biar kentangnya ikutan harum dan wangi. Setelah ditumis kurang lebih 5 menit sampai 10 menit dan terlihat warna kecoklatan, kita bisa tiriskan terlebih dahulu dan kita siapkan di tempat yang lain 5 butir telur. Telurnya ini telur ayam ya, Cin. Jangan pakai telur bebek karena nanti rasanya akan terlalu nendang, nggak terlalu amis. Jadi telur aja biasa 5, terus dipecah di dalam wadah dan jangan dikocok dulu. Oke, tunggu nih. Bentar lagi saya selesai. Ya, ini adalah telur yang terakhir. Masih ada lagi. Yaudah, ini adalah telur yang terakhir yang kita pecah, dimasukkan ke dalam wadah. Setelah itu, nah lihat nih, belum diadukkan. Setelah itu, kita masukkan yang tadi patata, kentang, dan bawang bombay ke dalam telurnya. Oke, cus, pelan-pelan masukkan semuanya, dan sebenarnya sambil diaduk ini supaya mereka nggak gumpal. Iya, udah semua akhirnya kita masukin dan kita aduk bersama-sama dengan 5 telur. Yuk dikocok. Jangan lupa tambahkan juga garam sesuai selera, sambil terus dikocok hingga telur dan kentangnya tercampur merata. Diamkan selama beberapa menit, lalu siap untuk digoreng. Panaskan minyak goreng dan ketika udah panas kita masukkan
adonan tortilla de patatas ke penggorengan tersebut. Usahakan penggorengannya terbuat dari teflon chin supaya tidak nempel, supaya bentuknya bisa bagus. Dan kalau kalian punya penggorengannya juga yang agak cekung ya, supaya bentuknya bagus. Nah, sekarang saatnya untuk membalik tortilla de patatas. Idealnya sih pakai piring, lalu wajahnya dibalik, hup, gitu. Tapi karena ini keberatan ya, Bu, jadi kita pakai cara alternatif, yaitu perlahan-lahan, plup, berhasil, hooray! Kemudian kita lanjutkan menggoreng hingga sisi sebaliknya matang. Cus, aduh udah ngiler liatnya, Cin. Tara, sudah jadi. Ini tortilla de patatasnya. Jadi kalau kalian males bikin, udah beli aja kayak gini, enak, tinggal dipanasin, taruh di penggorengan, pas, jadi deh. Terus ini harganya nggak mahal kok, ini cuman sekitar 2 euro alias 30.000 aja, dan gede banget nih. Udah repot-repot ya. Choose. Tapi karena di Indonesia nggak ada yang jual guys, jadi kalian harus bikin. Gampang kok, 15 menit aja udah langsung jadi, siap dinikmati. Dan ini paling yummy kalau dimakan pakai saus tomat. Mantap jaya. Dan satu resep ini bisa untuk makan 2 orang. Kurang murah apa coba? Después, sí, con WhatsApp. Vale. Vale, ya está. Honey, can you help me to flip this envelope? Is it so heavy? I don't think I can flip it. Yeah, because with the plate on it. Sorry. Terima kasih udah nonton video ini, semoga ini bermanfaat buat kalian. Kalau ada pertanyaan, ada komentar, atau kalian suka video ini, tulis aja semua di bawah, oke? Dan jangan lupa share video ini ke semua teman-teman kamu yang juga ingin studi di Spanyol, pergi ke Spanyol, atau tinggal di Spanyol. Oke, hasta luego. Sampai ketemu di Spanyol. Jadi udah siap ya masaknya ya. Yuk, choose, kita mulai. Pertama kita ini dulu ya. Siapkan sangrianya dulu, karena sangria ini perlu didiamkan dalam kulkas supaya sari-sari dari alkohol dan wine-nya ini terserap di dalam buahnya. Oke, kita mulai. Kita buka dulu. Mungkin ada yang tahu gimana cara bukanya?
Gini kan ya. Nanti aja deh.